Мӕ райгуырӕн Ирмӕ сӕры ном Октябрьский хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирын тӕккӕ ӕвзонг лӕппу куы уа, фӕсивӕды рӕнхъыты куы сӕуа, уӕд хъуамӕ йе гъдау ме кад йӕ разӕй сӕуа. Ирын нӕм ис тынг ӕгъдауджын, тынг кадджын адӕммӕ. Мах дӕр уыдонмӕ кӕсӕм, куыд дӕнцӕг. Мӕ сӕрӕн мах дӕр афтӕ цин. Можно? Рахиз. Мӕ фӕнд проекты тыххӕй демӕ ныхас кӕнын. Хъуыды кӕныс, ау ныхас уыди мӕнӕ Бимбол потом туда. Мӕ ирын ды проекты хабар ӕмбарыс вообще дӕхуыдтӕг. Все схвачено, все подхвачено. О, ныхас кӕнджынӕн мӕ нӕхи соймӕ. Мӕ куыст ныууадзын мӕ нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдимӕ мӕхи дӕр тынг фӕнды архайын. Цӕмӕй афтид мӕхуыдтӕг нӕ, фӕлӕ цӕмӕй фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, ма фӕкӕсӕм. О, дыууӕ ниуӕз мыл сӕуы стӕм астӕккӕ районы пригородный районы администрацийы. Мӕ фӕсивӕдимӕ кусын сывӕллӕттимӕ ӕнцондӕр нӕу, кӕй зӕгъын ӕй, нӕ, зын у. Цавӕр Алкӕимӕ зындзинӕдтӕ? дӕр. Фыццаг хатт цавӕр зындзинӕдтӕ уыди, зӕгъӕм? Адӕймаг раскъахыл куы нӕ слӕууы, уӕд ӕй стӕй куы фӕхаты уыцы фыдагдзинад сывӕллон дӕр, гыццыл сывӕллон, уӕд ӕй стӕй зын у раст фӕндагыл ӕвӕрын. Ӕмӕ уый у зын, цӕмӕй сывӕллон ӕвзӕр къахыл ма слӕууа, уый у зын. Арӕхдӕр цавӕр фарстатыл бакусыс, зӕгъӕм, сӕрмагондӕй ды кӕстӕртимӕ? Цӕмӕй сын истӕмӕй баххуыс кӕнон, фылдӕр та кӕмдӕр цыдӕр разнаггад кӕнынц. Мӕ фынӕй баххуыс. Растӕй куы зӕгъон, уӕд мӕм мӕнӕ ӕппӕлы ме нӕ журын, фӕлӕ мах куыд архайӕм сывӕллӕттимӕ скъолайы мидӕг, нӕхъӕн районы мидӕг, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнмӕ скъоламӕ нӕ цыдис адӕм. Цӕмӕй мӕнӕ къуыри иу хатт, мӕй иу хатт, дыууӕ хатт мӕм ӕрбасӕй мӕ мын истытӕ журой, афтӕ мӕнмӕ никуы уыдис. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ та архайын у тынг зын. Кӕм дӕ чидӕр нӕ бомбарджын ис, кӕм Ирыны сывӕллӕттӕ телефонтимӕ сбӕндӕн сты мӕ сӕ сӕр алыхуызон хъуыдытӕ дӕр ис. Мӕ уый у зын, мӕ къуымалы сывӕллонӕн дӕр йе взаг ссарай мӕ йемӕ афтӕ ныхас кӕнай. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Скъоламӕ чи цӕуы, уыдонмӕ дӕр ссӕуӕм бирӕ хатты. Нӕхъӕн отделӕй дӕр ӕмӕ сын фӕамонӕм, сисгӕнӕн аразын цы у, худинаг цы нӕу. Ӕгъдау сын мӕнмӕ гӕсгӕ мах нӕ бацамондзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ӕгъдау рахӕсгӕ алкӕй хӕдзарӕй дӕр у. Фӕлӕ сӕрды мидӕг сӕу растдӕр. Дӕхи уӕздандӕр дарын, кӕм хъӕуы, цы хъӕуы, уый зон, цы хъӕуы зӕгъын, цы хъӕуы дзурын. Уыдӕттӕ сын гӕнӕн ис мӕ бацамонӕм, куы йӕ фӕнда, уӕд. Фӕлӕ куыннӕ фӕнда сывӕллоны дӕр кӕстӕры дӕр, уӕд ницы бацамонджын ис, алы мӕхи нӕ бафӕнда алынмӕ. Ӕстӕккӕ стӕм Октябрьскийы хъӕуы улӕфӕн бынаты парчы. Хицауад нын алчидӕр аразы, нӕхуыдтӕг дӕр архайӕм. Ермынӕ кокӕсӕйоччы хъазӕн бынӕттӕ дӕр ис, улӕфӕн бынӕттӕ. Ам фӕсивӕдӕн исты бӕрӕгбон куы фӕвӕййӕ, ӕртымбыл вӕййӕм, ам мӕнӕ мӕнӕ хистӕртӕ дӕр ӕрбатымбыл вӕййынц мӕ фӕкӕсынц, уӕлӕ сын бадӕн бынӕттӕ дӕр сӕвӕрдтой. Нӕ уый зӕгъ ма мын хъӕу ӕнгом цӕрынц, арӕх вӕййы мӕнӕ бӕрӕгбоны кой скодтай. Арӕх вӕййынц бӕрӕгбӕтты? Ну, бирӕ бӕрӕгбӕттӕ фӕразӕм. Ирынцофтӕ куы нымайӕм, уӕд ирон адӕммӕ бирӕ бӕрӕгбӕттӕ уыдис. Мах сӕ иуылдӕр бӕргӕ нал хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ цы хъуыды кӕнӕм, цы зонӕм. Хъӕумӕ не гъдау саразӕм, не гъдау бавдисӕм, нӕ кад, не гъдау. Афтӕ нӕ бонтӕ фервитӕм. Ин кокасет парчалыварс дӕр ерынтӕккӕ грант рамбылдтой хицауад, мӕнӕн ерын аразын рӕсугъд бынӕтты дӕр хо. Азӕй азмӕ рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр. Науи ацы парк дӕр куыддӕр рӕсугъдгомау конд у, ӕрӕджы скодтой, нӕ? О, фаронӕй сарӕзтой, фарон нӕ. Дыууӕ азы размӕ сарӕзтой, ерын мын бӕлас ныссагътой, ног азмӕ сӕмӕй алы аз хъӕд ма хъыгдарӕм мӕ алы аз бӕлас ма лыг кӕнӕм. Уый иу сагъдӕй ныккодтой ме нсырӕзенимӕ. Сывӕллӕттӕ мӕ фӕсивӕд ам ног аз ӕрвитджысты елкӕйы алыварс. Нӕу, зӕгъ-ма мын, Вер, арӕх фӕзӕгъыс, бӕрӕгбӕтты фӕкӕнынц, чи бацархайы фылдӕр кӕстӕртӕ, хистӕртӕ, чи вӕййы фылдӕр? Фылдӕр бацархайы уыцы хабары мидӕг. Ерын мӕнӕ галуан кӕсы уый кусджытӕ, администрацийы кусджытӕ, стӕй хо, хо, стӕй нӕ фӕсивӕдӕй дӕр дӕр ницы рауайы. Фӕсивӕд нын куы нӕ уӕд иу бӕрӕгбон дӕр нӕ саразджыстӕм, иу хъӕлдзӕг бон дӕр нӕ саразджыстӕм. Афтӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынчмӕ иумӕ саразӕм, мӕ им арвитӕм нӕ бон. Нӕ йӕ зӕгъзӕн, мӕ иннӕ хъӕутӕ ӕвзӕр сты, фӕлӕ мӕнӕ Октябрьский иу хъӕумӕ нӕ ис уӕлӕ фалдӕр ис Камбилевкӕ хуыйны та. Мӕ сывӕллӕттӕ, сывӕллӕтты дӕр, нӕ хистӕртӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр мӕ иу мафтӕ адджын сӕрӕм, мӕ хонӕм иу хъӕу. Нӕ кӕрӕдзи дыууӕ хъӕу нӕ дих кӕнӕм. Ницы нӕ дих кӕнинаг ис, мӕ афтӕ сӕрӕм адджынӕй мӕ. Ерын куы фӕжурын скӕсӕй дӕ Октябрьский или Камбилевкӕ, мӕ сӕрмӕ фыццаг сырбосӕй зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ иу дыууӕ хъӕуы сты, фӕлӕ иу хъӕуыл нымайӕм иуылдӕр мӕ низ дих кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ивы фӕсивӕдӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах стӕм тынг ӕнгом, ӕнгом кӕрӕдзимӕ, тынг фидар, баст. Мӕнӕ уый тыхджын кӕны. Еросы бастдзинад, ӕнгомдзинад хистӕртӕй цӕуы дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хо. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хистӕртӕй, уымӕн ӕмӕ мах куы акӕсӕм, уӕртӕ нӕм уым водный станци дӕр ис мӕ хӕум ӕртымбыл вӕййынц. Искуы иу хатт изӕрӕй ӕртымбыл вӕййынц мӕ хистӕртӕм фӕкӕсӕм мӕ фӕййы усы хъӕуӕй дӕр, Октябрьскийӕ дӕр мӕ Махӕн дӕр уый ӕхсызгон фӕвӕййы мӕнӕ хистӕртӕ нӕ кӕрӕдзийыл дӕр сбӕттынц. Ерын ӕз раздӕр иу фондз азы размӕ ныма ӕддӕмӕ хизын куы райдыдтон, ӕддӕмӕ хизын дӕр шы кӕртӕй фалдӕр хизынмӕ куы райдыдтон, уӕд хистӕртӕм кастӕн мӕ хистӕрты фӕрсы базыдтон фӕсивӕд дӕр, базыдтон фылдӕр адӕм ӕмӕ ерын ӕнгом сӕрӕм, адджын сӕрӕммӕ. Хӕумӕй хуыздӕр сӕрды мидӕг сис. Фыццаг хатт машинӕйыл куы сбадтӕн, мыл сӕдис 15 азы. Мӕ мӕ сахуыр кодта мӕ хистӕр ӕфсымӕр, уый мӕ дыууӕ аз хистӕр у. Нӕ фыды машинӕйы радавта, ӕй мӕ быдыр ахуыр кодта. Мӕ афтӕ сахуыр дӕн. Стӕй мӕ ныфс бахастон фӕндагмӕ дӕр рахизын. Мӕ ӕрсахуыр дӕн. Мӕ райдыдтон раскъӕр-баскъӕр кӕнын. Камбилевкӕйы сӕрынч ӕргом адӕм, алчидӕр кӕрӕдзимӕ дих кӕнӕм, тынг сабыр хъӕу у. Вӕййы иуӕй-иу хатт чидӕр рахыл вӕййы, фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ хъуыддаг хъуыддагмӕ ӕрцӕуа кӕронмӕ схабар кӕной, афтӕ зынымӕ никуы уыдис. Ссӕрын ӕмӕ Хгӕд у. Дуӕрттӕ сыхгӕнӕм, цӕмӕй фустӕмӕ ма рахиза. Хай у мӕнӕ мӕ мады хӕдзар, мӕ мады сӕгат. Сӕргӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ алы бон мӕ бон тон фервитын. Сӕргӕ кӕнын Октябрьский квартирӕты. Фӕлӕ мӕ бон уыцы хӕдзӕртты нӕу архайын. Ис ницы фадат чи ис мӕ бон хо нӕ уарзын мӕ. Ардӕм ӕрбацӕуын мӕ мӕхи фӕирхӕфсын. Зӕгъ-ма мын, дӕхӕдӕг пълӕнттӕ кӕныс, зӕгъӕм, фидӕны хӕдзары цы? Уӕдӕ. Ахӕм хъуыдытӕ дӕм ис? Уӕдӕ квартирӕйы нӕ сӕрзынӕн, уый уже зонын, фӕлӕ хи хӕдзары, хи хӕдзар мӕ фӕнды саразын, зӕххыл хӕдзар, цӕмӕй мӕ хуыдтӕг дӕр сӕхӕрадон ма уайон, бакусон же фосы куыст дӕр. Ревик, райма. Здравствуйте. Дӕ бон хорз. Ту мӕ мады ӕфсымӕр, фосмӕ зилынмӕ чи сахуыр кодта, бындур чи сӕвӕрдта, уыцы хабарӕн, уыцы адӕймаг. Ӕмӕ рӕвдздӕр чи у ныртӕккӕ фосмӕ зилынмӕ? Мӕ хӕз йӕхуыдтӕг фӕвӕййы ыскъӕты дӕр, Иры тӕккӕ фосуайӕн истӕмӕ. Иу голджы исмӕ базилы, тынг фӕлмӕн лӕг дӕр нӕу мӕ мады ӕфсымӕр. Къуымы иумӕ дӕр слӕууын кодта. Куы хъуыдис, ӕдимӕ нӕмгӕ дӕр ракодта. Мӕ Лӕппуйы хъӕуы афтӕтӕ кӕнын, ома къуымы дӕр ӕвӕрын. Уӕдӕ кӕм хъӕуын къуымӕн нӕмгӕ дӕр ракӕнай, цӕмӕй бындур сывӕрай. Мӕнӕй ус фирмӕ ардӕм ӕрбацӕуын фӕскуыст. Алы бон дӕр зынӕ фӕсӕн, фӕлӕ мӕ мады фсымӕр чи уый ма ивы. Фӕкӕсы мӕм, ӕз дӕр ӕм фӕкӕсын, баххуыс мын кӕны. Мӕ фосӕй дӕр джы фӕйы, мӕ йӕ фосӕй дӕр мӕ. Азтӕккӕнӕн джиуыртӕ иу галеттӕ мӕнӕй. Мӕ афтӕ та нӕ кӕныс, кӕд фӕвӕййы езаг. Мӕ афтӕ фӕкусӕм дыууӕ фарс дӕр. Ерын мӕ мады мадӕн ӕз фӕлӕгъстӕ кӕнын, фӕжурын ын, цӕмӕй иу хъуг скӕна, фӕлӕ йӕ бон нӕу, нал феххӕссы. Мӕ афтид галтӕ дарӕм. Ӕз сылгоймаг у мӕ мады мад, мӕ бабу. Мӕ, мӕ бон куы нӕ фӕвӕййы мӕнӕ галмӕ. Ам ды кӕныс, Охо. Ой, Мӕ Давидикы схъомыл ис ма. Махмӕ гыццыл махмӕ схъомыл Давид. Ды йӕ сахуыр кодтай кусын, нӕ? Ӕз айсур нӕ сыдтӕн ардӕм никуы, нӕдӕр мӕ ӕрбауагътаид. Мӕ мӕ загътаид, уый та куыд мӕ мӕ бабу зӕронд ус, замдӕн мӕ уый хъуымӕ скъӕты фснайа. Дзӕбӕх энергичный бабу. Бабу дӕр ӕм куыд сдзурон, зонай, кӕд дӕ мад у, бабу. Хосы куыст куы рцӕуы, уӕд фӕжурын фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой. Мӕ 15 ссӕдз ӕрбацӕуӕм мӕ фӕхӕссӕм. Амадтой мӕнӕ ацы ходстон. Тугтӕ дӕр. Тугтӕ? Дыууӕ бон. Дыууӕ бонмӕ сӕ самадтам. Дыууӕ бонмӕ сӕ самадтам. Ӕртӕ минджы сӕуы. Цал адӕймаджы уыдысты? Ссӕзӕй. Иу дзоцт Ссӕзӕй. Лӕппутӕ иууылдӕр. Уыйбӕрц бахъӕуы хос? Уӕдӕ ерын сауӕй кодтам. Ерын сауӕй кодтам, уже бӕхтӕ уыдысты уӕй кӕнынмӕ. Мӕ сауӕй кодтам, мӕ мӕнӕ баззадысты, мӕ тоджы куы бакалӕм фос, уӕд сын уже не ссӕдта хъӕм. Нӕ, нӕ уыди ӕппындӕр фыдуаг. Нӕ, честно, нӕ уыди фыдуаг. Йӕ мӕм тынгдӕр хъуыста. Дурак-то нал бэй, да? Да, нырын некогда бывает даже. Ха, бабу, давай, давай, мне некогда, я занят. Мӕ афтӕ, мӕ бон там ӕрвыстон хъӕлдзӕгӕй, худгӕйӕ. Октябрьский хъӕумӕ мӕ нӕдӕр фӕндыдис. Хӕлиу мӕм кодтой, цӕмӕй иусырдӕм дӕр ссӕуын, фӕлӕ мӕ нал фӕндыдис, ам сахуыр дӕн мӕ. Ам мӕ бонтӕ ӕрвыстон. Мамонд ис, мӕ бинонтӕ сты мӕ алыварс. Ирын бирӕтӕм фӕхъусынмӕ, чи хсайы фӕдыл лизы, чи сӕй фӕстӕ лизы, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бинонтӕ мӕ алыварс сты. Сӕ уарзын, уыдон та мӕ ноджы фылдӕр уарзынц. Мӕ уымӕй дӕн амондджын мӕ хъӕзныг. Мӕ уымӕй бӕрӕг кӕнын ӕз мӕ хъӕзныгдзинад. Мӕ фидӕн. Ирын мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр мӕнӕ. Гыццыл Ирынмӕ сахуыр дӕн, уый дарддӕр ахӕссон, ноджы фылдӕр, ноджы хуыздӕр базонон. Афтӕ мӕ сӕрды бонтӕ ӕрвитон. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ нӕхӕн сӕрд кӕнон ахуыр.